ini huria untuk ordo pe matohoti parminggo tingananon mau lihatin ma di pasar kami tuamu di batama nama mas ketiga kami sambut parhala duni pertama parminggo sama mahida kedua nomor 505 ya sada sahat tutulu. Parohai mahami asaudu kami tulomo na bahami jalahot kami dihapon sa tamyo kun manaw sa tatong mamati kayo lohot ya sa marusulog sarap kami hot na nakapanapon say parohai mahami asaudu kami tulomo na bahami jalahot kami dihapon sa tamyo kun manaw sa tatong mamati kayo lohot ya sa marusulog
alai di patu pada batado dalan lao paulang kon nasidang buasa iko buano ni de bata bangsoi mulak alai di patu pada batado buasa iko buano ni de bata bangsoi mulak buasa iko buano ni de bata menjaga kekudusan alai di patu pada batado buasa iko buano ni de bata bangsoi mulak nabadia do Jehovah buasa iko buano ni de bata menjaga di kekudusan alai di patu pada batado buasa iko buano ni de bata bangsoi mulak nabadia do Jehovah buasa iko buano ni de bata tujuan di batama buang mula bangsa Israel sian habuang ang Babil dadang holan asamulat na sila tutanong Israel dadang holan mabuang mula na sida alai ulaon na nang sepatu paon di de bata tu na sida asamulat na sila asadoh na sida patimpulhon gor di de bata dada hola mabuha mula na sida Donga parlea gor di bata di bak zona asin ala masuk na sida tuha buang apapil ala idung di baula na sida tuhu ta Jerusalem dada hola mabuha mula na sida Donga parlea gor di kola bang suibe pati pulhon gor di bata ala doh ma gor ni bang zona asin pati pulhon gor di bata marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar tua kaparpiku Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar dan talu hape de bata nata haporosiai Papua de bata natata dai dahot nata haporosiai dan talu marhiti hamulan di bangsa Israel sian habuangan mat gabi patar tu ya tu si ya gia dope bagi huton panidangion ni haporsia hota hola seorang tutong atau ane portibion nunga berdosa
iba naginuaran dosa turunan. Alanido ditiki mekmet ibana buanota ia nakote majalo padidion nabadia asandoho nasida majalo hasisani dosa gabi doho nasida parna puna dihartani debata gabi doho nasida diuras debata ia sia dosana ido naneng patopaon di debata tutong katongan di bangsoi. Muna kamang dawat namo kaina. Dakola tu bangsoi beneng pasahaton di batao na lai sangka batu hita kamang dawat namo kaina. Radidu di batapai baru ngoluta. Tuhan mampu melakukan restorasi di dalam kehidupan kita semua. Naparjulo asabui di batu pada batai Allah kita pai baruan di bata Allah kita di pai baru di pauli di pature di bata adong mang napiga hal mabajal mai maol muba ala adong mang napiga saya bertahan di nguluni jelma. Salah satu iba jukul. Sudah itu kita maboto ahalapatani jukul. Na jukula nama tonin natong nang salah si partahaton. La kolar dua sarong na jukul situ perong na jukul. Pardita perong na jukul kabang do tamo kaina. Dang boy siya hata tuson. Ikon na nido na sitong naido dengan naidang sitong salah dusudi. Iba na jukul. Maralahono pe ko hati do olo be maile benon nyo. Di tengah-tengah ni pangalahon na jukul. Tuhan siap untuk mengubah kita asalkan kita mau. Radido di batapai baruhon ngoluta asal mau lo kita di pai baru. Bui di bolong na juguli ya kabang doh tamu akaina. Di tengah-tengah ni pengua pebudu siga molo sai jupang jolma na jugul. Pitor surpung do sursar punguan. Di pungua parede petong kosong ni serong lo na jugul tabajo kamang na si makatay atong hape di tiki makatay neng marede mana di tiki marede neng makatay dapat dua hon na jugal anggo siya situ na 10 daong si jugal bau ton. Ope tong do susah si jugal bau ton. Budo marsa sadaina madongani amatana alamate si jugal bau tatong. Manangah dido inatai dang dipardulihon. Saya mana to tipi terus atong. Ai congnot sono uang kuliah ni kilang te. Saya di mana to. Anggodong sonia kay nang unang pola tangit samo martangi kamu tutu hatai. Lomo ma Tuhan tu amat tahun indah mo. Kehendak mulai yang jadi Tuhan untuk suamiku ini. Napatuluhon jeng-jeng. Ope na susah don, saya pajujuku katana, saya pajujukon. Pasojo ina dong anak, saya pajujukon.
Ope tong kuna susah kamang dawat tamuaga. Akau manaing di pai baru tu hata. Unang adong bemia di tonga-tongata na songonon pangalaon na songonon na kamang ina. Natuari pembukaan pesta pareho ni parapuan. Oda pe pesta na ubaga na hujupang di tonga-tonga di Jakarta. Hoho sudi, dangarong senek hohom, dangarong aku hohom, luar biasa. Dangarong nama rugutung unagu sada kamang inang, ajam sada, dangarong sarapat tu panide tong hohom, luar biasa. Itu membuktikan Tuhan telah mentahirkan nungga de pai baru de batango luta nang so butong dang marungut tungut nang so minum dang marungut tungut. Saya layak mangko benotolo panitia muse panitia pesta kutilo kedua dang adong lamar mem sian panitia hubering sudi marsitu tu masyula ulan nabi. Itu satu bukti Tuhan telah melakukan restorasi dalam kehidupan kita. Sudi kita Allah di baru di bata. Dapat tuluhon neng patupau ni di bata ima sauna tarsuhat di ayat 26 25. Jala de honok kumatuhamu roha nai baru dohotot di nai baru tu bagasan ati-ati muna. Jala gusatoku roha batu sia daging muna. Jala lehonoku tu hamu roha sibuk. Hati merupakan pusat kehidupan manusia. Pusat perasaan. Pusat pikiran. Alani do di batu hatai hati-hati taison. Al-sugari tanggurung tay ati-ati takainan dang marperasa kita. Alai di sodo di bade bata ati-ati tay asapa kiot tay makilala. Pusat perasaan. Alani di doksi Salomo di poda tulu ayat di poda 4 ayat 27. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, dari sana terpancar kehidupan. Siap boga sarrohatai terpancar hanguluan. Di ibarat todorohatai hati, ibarat mata air. Memancarkan kehidupan. Alani halak nepinai baru di bata ikon memancarkan kehidupan, memancarkan mata air, unang memancarkan air mata. Ikut jujur arwah di badi tejo, indah tong. Kudang lo kita songoni. Asai boto situ jiko di sermon kuku skak je mana jo. Adi bubuk de bataruh batu siak kita kamang dohot tamu akaina. Allah dilihat de batamu kita roha sibuk, roha yang taat, hati yang taat. Naik pakiotar hati, napi nasahat ni de batatu kita memancarkan mata air, mangalehon hanguluan, mangalehon kehidupan. Alani soto ngadong besiak kita kamanginang namarlas ni roha di bagasan sadarion memancarkan air mata. Unong saya tak pikiri memang baju rohani dong abe. Tapi pikirkanlah bagaimana
mabailah rohani dongan. Pajupang donga tata jalan atong berarti kita memancarkan kehidupan. Alai mulut apa ol dunang pajupak itu nang tajalang tangan nai kita sudah memancarkan air mata. Dapat pudia kama lehonoku matodiku iba datar surat dia 27 nakane. Lehonoku matodiku tu bagasan ati-ati muda jala au mabahesa asa marparangi hamu di bagasan akapatiku dohot uhupu. Roh Kudus memulihkan hati yang terluka. Roh Kudus membersihkan hati yang kotor. Roh Kudus membentuk hati yang keras menjadi hati yang lembut. Roh Kudus membentuk kita supaya jangan menyimpan kemarahan. Roh Kudus membentuk kita supaya jangan berprasangka buruk kepada yang lain. Roh Kudus menuntun kita supaya jangan menyimpan rasa dendam, sakit hati. Tetapi Roh Kudus menuntun kita supaya memiliki hati yang rendah, hati yang taat, hati yang setia. Yang selalu merindukan Tuhan dalam kehidupannya. Iba ulaon naung di bayi baru di bata. Dia mula dengan nami neneng majalo tohonan. Dakolan bangsa Israel hasahatan di hataon. Alai doho matu kamuna nasa bulu doho keluarga. Adong dosa na pakirimu ni hurian datu kamuno ay. Berharap do jemaat tahun lebih umapit pakubasyo mula. Lebih ringkas, lebih marstitutu, mangulau-ulau na saha Tuhamu. Dakolan tu bangsa Israel di pasahat di batato dina alai doho do Tuhamu. Alani manang ape nang siulau muna di tongkat-tongkat di pakubasyo muna nang mamangasahon huason ito di parbadia. Unang pangasahon dirim, unang pangasahon gukom. Jala aha penanaing ulang muna, ulang homay siya bagasar roham. Molo di ulang ko siya bagasar roham, dang marungutungo bahe mangulaw-ulaw ni. Ketika Bapak Ibu melayani Tuhan, ingat mah, kehadiranmu bukan menyenangkan hati manusia, tetapi kehadiranmu menyenangkan hati Tuhan. Saurdo ma'ama doho ina. Di bahuria saya marukil doa kai nagabe situa. Alamaol aka matai madongani natai. Di bahuria saya nama balu may pilih tatong. Puasa nama balu pilih tomoniku unang saya doh biar matai mga toy natai win. Itu pemahaman yang salah. Alai porsedo kami tua kenyata situa dukungan suami. Kami yakin luar biasa dan nona kainangan dukungan yang matato kamu asal mau lo kamu.
mangoloi persuruan di bata Tuhanmu. Dapat dua hon berharap duhuriaton Tuhanmu marhiti kehadiramuna lam taba dengan ipakaw basiota itu ngatongan ihuriata. Unang ditiki calo situ aku burju, dung gabi situ adang burju be. Alai ngotamu kita punya etika dalam kehidupan. Mau lobe rap situa hita ison harus saling menghormati na junior tu senior na. Berek kamu kami padita angki kudu situ manggoron kelas mang dia pajupang abang nina doto. Odo nama aku siak kita lain. Holar satu ho dan dia tong dua ali nakidan na sudiato. Uzuna margana medo. Oi. Debata raja. Kabinda matong. Dia tong teman sebaya. Alani hamu kamanginang. Mula pacupa kamu molong silo hono muna amang situa nami. Alara saparkura kamu ditong-tongan ni punguan ama terus hiti. Tajung saya netong. Patuduh ho manong situa ho amang tajung. Ada etika. Ido nang pinay baru ni di bata. Ada hal-hal baru yang akan kita tunjukkan dalam kehidupan kita. Saurdo mapelayana muna. Ama doho ina rap doho anakonna. Di bereng ruasido hita kamang. Mang nasaurdo tita rap doho anakota. Kalau nasorido do tu hita kamang. Ala yang dicatatan neng dicatat do sudi. Si tua kecil belu goison. Geleng dapat sihat dari denda. Disurati doa kamang inang. Azari hamba doh dengan anak komunai. Gabi anak nesi tuai. Gabi tiruan di tongkat-tongkat di masyarakat. Molodung diulah kamu. Ingat tamu ma. Sada Timotius 5 ayat 10. Sinopi do jalon si tua. Nabang ulahon hasituaon. Dohot hata. Amai silopiti ima pasu-pasu ni dibata. Tuhan pasti memberkati kita. Kalau kita mengerjakan tohonan ini dengan baik. Dipergugui di bata Mahamunda 10. Di parbisuhi itu hatai gabisi tua haposan di tonga-tonga ni huriat lah gabibi cipayung cilangkapan. Amin. Mau lihat tema Tuhan hupasa hatam itu nunggah hutang yo kami Tuhan hatam. Baca gudang do dosa na hulu kami Tuhan. Alai di hokopo di sisa hodo dosa nami marhiti hama mati na namu Tuhan Yesus Kristus. Asa kami dohot kami partoha di harajaom. Radi doho Tuhan pai baruhon ngodo nami. Diucat hodo kami sian hamati yang Tuhan ngoluhan. Asa dohot kami marlas ni roha Tuhan. Diliho kodo roha na baru, doho todi na baru, bangarazai roha doho pikiran nami, asa saluhu ulau nami, pangalau nami, hobar Tuhan tam. Ali Tuhan nami diberi kodo na posom, neneng bajalo toho nang hasituan 10 halak di son. Hodo Tuhan mamereng roha nasi na ganuk marsada-sada.
Alani Tuhan leho magogo di naposomi Tuhan mangulau-ulau na binasahami. Marhiti tohonan hasit tuan yang pasahato ni huriam tu nasida. Asa gabe si tuan na purju nasida Tuhan tujuluan on di tonga-tonga ni huriam. Si tua naradi mangulau-ulau na binasahami. Leon las niroha dinasida Tuhan lau mangula-ula mi. Jala pakulingi nasida di tonga-tonga ni keluarga na asa saroha sa pikiran. Suami istri. Laho makubasi ulaon di naposom di tonga-tonga ni huria. Saurdo doho akan akon na Tuhan. Gabi jamita na mangulu nasida di tonga-tonga ni huria. Atong Tuhan. Mia maho di tonga-tonga nasida, todim todi porbadiai ma, pai baruhon golu nasida, di bagasa Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Taparade mai deta las tapapungo pepeliata 7 nomor 476 ayat 1 do unduna.
kamang dohot tamu kainang masuk mahita tu acara pamasmasuan si tua taparade may deta nomor 156 ayat 1 dohot ayat 2. Hamua kadongan na sa hurion, di bagasan o bason patupaw ni hurian tama. Pamasumasuan te situan na naing majalo tohonan hasituan. Di dah hamudo nuaing dongata na jongjong na itapili bayan situa di dongatongata. Naing Panginoon na sida mapasupasu siyan tuhatay. Asa margugo na sida mangulahon ulaon na sida. Atong tabigi majong pangaripunan ni ulaon na situa. Na parjulo. Pangulan ni huriado na sida mamata-matahod dongan akan napinasahat tu na sida dohok mga ramong ti parangin na sida. Molo di boto na sida na hurang ture parangin ni manangise ikon picangkon na sida. Manang pabuaon na sida tu guru dohok tu padita asa di pature. Napadua ho madastas dongata tu parmingguan. Dohok manakasi alana ubain nasoro. Napatuluho madas danak marsikola minggu asa odop roh. Napawapaton manikir akan namar sahid. Jala paturehon nariko tunasida dohot nasa natar patupasa. Alay naromikot pasingoton hatan di bata tunasida dohot tunahum tumangyakotsa. Napalimahon mga puli akan namarsak. Paturehon akan nadangol doho akan napugos. O paonopon mga puli akan sipilibigo. Akaparugamo na asing doho akan nalilu asa doho marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon na kaguguan doho ulaon nariko tuharajaon ni dibata. Ope hamuna hinaholongan ni dibata neng takas boton nami burju ni rohamuna mangarado ti ulaon na hasituaw ni. Dibayaniya lusi hamuma na husukutonon tu hamo. Naparjulo
Naolo do hamo mamarangehon parangin natama di julo ni debata doho di julo ni jolma. Napaduahon naolo do hamo majalu ulaun hasituan sangon nahu pajozor odeng tu hamo. Napatuluhon naolo do hamo mangarado di sudi sian nasa roha do sian nasa gugomuna. Khobar tu hata ni debata. Molo sadaro hamo na mangoloi. Jala marpanatun sudi na di julo ni debata doh di julo ni hurion dok kamu ba sian nasaro hamuna. Atong basi jalanga mahita pabuah ni pada munai jala pabuah naolo hamu mangula-ulau ni debata rab dohot hami. Ale situa erida Kris asi parningotan boru si hombing. Kupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap Wik Sapulsada. Hata ni debata Johannes 12 ayat 20. Au madi huton ganuk naolo mangoloyau. Jala ia disiau disima dohot anak somakku pasangapon ni amaido ganuk na mangoloyau. Saya di parohai Tuhan debata, amani Tuhan ta Yesus Kristus dohoto di porbadia. Maka berjuhon si ulamuna na pinasahat Tuhan Musa darion. Asamar sangat debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Ale situa sutri Semarpaung, hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap, Wik Pitu, hatani debata, 2 Timotius 4 ayat 5, alai yang goho sado unang mama bu roham, tau manajati, radoti natama ulau ni parbarita nauli, saha ula tohonami. Saya di parohai Tuhan debata amani Tuhan ta Yesus Kristus marhiti-hiti to di porbadia. Maka burjuhan si ulau munan na pinasahat Tuhanmu sadarion asa marsangat debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Ale situa harjen lampatar sihite. Hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap Wik 4. Hata di debata poda 4 ayat 22. Ai hangulua doi dia kana jupangat disi. Jala gabe hahisaro di sado dagingna. Saya di parohai Tuhan debata, amani Tuhan ta Yesus Kristus marhiti-hiti to di porbadia. Maka burjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhan Musa darion asa marsangat debata di tonga-tonga ni huriana. Amin.
Ale situa listan manaor lubatoruan. Hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap Wik Onom. Hatani di bata Lukas 17 ayat 10. Songoni dona kamu. Molodung diulah hamu saluhu nanido naitu hamu dok kamu ma. Naposo nasohasea dohami. Ita ulaon napatu dohulahami. Saya di parrohai Tuhan di bata amani Tuhan taji Yesus Kristus marhite-hite to di porbadia. Maka berjuhan si ulamuna na pinasahat Tuhan Musa darion asamar sangat di bata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Oleh situa Henry nanti pergaulan manurung. Hupabaki mohogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap Wik Pitu. Hatani di bata heber onom ayat 10. Aidang nagidu di bata. Tung halu pahonon nama nani ulamuna dohot holong ni rohan api natudumuna tu guarna. Di pakobal siomuna dia kana badiai najulu rodinuai. Saya di parrohai Tuhan di bata. Amani Tuhan Yesus Kristus marhite-hite to di porbadia. Maka berjuhan si ulamuna na pinasahat Tuhan Musa darion. Asamar sangat di bata di tonga-tonga di huriana. Amin. Ale situa Freddy Darius Borman Nainggolan. Hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap Wik Opat. Hatani di bata kola situlu ay 27. Siar rohamuna maulahamuna asasi bainomuna. Songon natutuhani dada tujolma. Saya di parrohai Tuhan di bata amani Tuhan taji Yesus Kristus marhite-hite to di parbadia. Maka berjuhan si ulamuna na pinasahat Tuhan Musa darion. Asamar sangat di bata di tonga-tonga di huriana. Amin. Ale Arita Adelina Boru Ritonga. Hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap. Wik 12. 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai. Hajongjong koditi kinaune nang soune. Picang. Paingot. Apoy marhiti-hiti nasa labas ni roha dohot pamudayon. Saya di parrohai Tuhan di bata amani Tuhan taji Yesus Kristus marhite-hite to di porbadia. Maka berjuhan si ulamuna na pinasahat Tuhan Musa darion asa marsangat di bata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Oleh situanensi Liliwati Borusiahaan. Hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangkap Wik Sia. Hatani di batas ada Korintus Sia 10 tulu. Dada di boto hamu akan mangula di bagas joro mangan sia joroi. Jala akan marhalado di langkatani marsaulihon siani.
Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhan ta Yesus Kristus marahiti-hiti tadu porbadia. Maka burjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhan Musa darion asamar sangat debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Ale situa Rifai Arifanto Hutagalung. Hupabaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangka Wik Onom. Hatani di batas ada Petrus sada 20 sada. Marhiti-hiti ibana do di hapor siya hamu di bata. Na paheheon ibana siya nakanang mate. Jalan na mangalihon hasangapon tu ibana. Asa tu di bata hapor siyaon nang pakirimom muna. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhan ta Yesus Kristus marhiti-hiti to di porbadia. Maka burjuhan si ulau muna na pinasahat Tuhan Musa darion. Asamar sangat debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Oleh situa tadi Rocky Maju Marpaung. Hubawaki mahogabe situa di HKBP Cipayung Cilangka Wik Opat. Hatani di bata Efesus 6 ayat 8. Ay di boto hamudo. Sumuang jalon ni ganupsian Tuhani nadinggan na ni ulana. Manang hatuban ibana manang anak mata. Saya diparohai Tuhan debata amani Tuhan ta Yesus Kristus marhiti-hiti to di porbadia. Maka burjuhon si ulau muda na pinasahat Tuhan Musa darion. Asamar sangat debata di tonga-tonga ni huriana. Amin. Doaing pasahato mahamutu tong-tong kanay huriata. Kamu kadongan na di huriaon. Jako kamu manasida di bagasan dame. Sudi mahitau margogo tumangyakon nasida asa majadi ulaon nasida. Huhu makorhon hasangapon di tuhata. Martangi yang makita. Ale Tuhan debata amani na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho alani asini roham di dongan namion. Sai tabay maturohan nasida akasi leo-leo nito di porbadia. Asalam marroha jala margugo nasida mangarado titohonan nasahatu nasida. Asi maroham doho di sudi ruas ni huriamon. Asalam hot hapor siyaon nasida bi. Jalalam ture parangin nasida bangi hutoko. Sungguli marohanami yang sama si haholongan. Unang adong si picango di hami. Asalam rarat harajau mujalamar mulia guarmo nabadiai. Amin. Mari deh kita nomor 700 sada ayat sada doho 2. Yesus Tuhan.
Wakabanginang tapi kima persembahan lagu Nisi Tuata Nabaru Macalo Tohonan.
Tapi kita pada hata sambutan sian perhalado diwakili amang ketua perhalado para tahun. Salam oras madita nau bersangabi amang pandita resort amang pandita fungsional resort HKBP Cipayung Cilangkap nau bersangabi sudihamu akadongaku parhalado ni huriata termasuk ma naung di pasu-pasu sadarion dihamu ruas ni hurianami nunga tajakon 10 halak situata 10 keluarga situata amatta dohot inata takas do tatada nasida nunga takas di patorang amatta padita resort nakiningan songod dia do pangaripunan ni ulaun ni situa marhitei dihamu amang inang sude ruas ni urianami idona naik kupang iduhami tuhamuna dinaung dileo paditata nakiningan berbagai warning tu situata 10 halak na barwon idona husosoy hami kupang iduhami tuhamuna dipitu butir nakining pangaripunan ni ulaun ni situa rap mahita amang inang dohot kami perhalado mabain masukan mabay si pasingot muluhurang dope di pangulan na sida ido sidonon nami dinamajakok kita di situa 10 halak di bagasas sadarion jumlah yang paling besar selama pentahbisan situa di huriat tahun jalamar hition upasat kami saunari gawe gonop ma 40 halak kami situa di HKBP Cipayung Cilangkap alayarong may walu situa ina 32 ma situa ama secara proporsional 20% ma situa ina sisana situa ama pangiduan nami tuhamu amang inang dinamajakon na sida tajalo mana sida di wikta masing-masing sian wik sada sahat wik 10 tulu saunari pasatok kuma tudong aku situa natuari di persemunata calo situa do pehamu jalan sugut pe di haroromu tuhurion didok calo situa do pehamuna saunari nunga di jakun nunga di jalo hamu pamasu-masuon ni hasitua muna las marohamu amang inang losongoni amatta ni situa dohot inatta ni situa rap dohamu pa tupahon ulaun ni pangaripunon ni ulaun ni situai sironokku tuhamu amang inang situa nami na baru di naong di pasahat ni padita resort tanak kining ulaw pangaripunon ni situa los tay paluasi ma dirita di si ra adong do ditaringo tinak kiningan ay kon naburju do situa jala di pengamatan nami piamang inang dihamu situa nami na baru di pasu-pasu naburju do hamu sudena dangadong najugul siak kamuna amang inang jadi posrohan nami sailom meningkat mahaburjuam muna tujuluanon ra mungkin dievaluasi niak kadongan ditik-tik nasalpu dievaluasi do hamuna hurang ringgas do hamuna mulo dileo naka paditata dohot situata penugasa tu hamu los marhite pelantikan munomma pentah bisa munomma amang inang saya diramoti di pasu-pasu tuhatta mamuna laho melayani di huriata tugas muna laho melayani do di huria rap dohot tami parhalado nak perjolo di pasu-pasu ima sidonon nami tuhamu amang inang saya tuhatta ma
na mangaramoti hamuna jala di persermonata marsugut haduan sada catatan na perlu pasahat tu hamuna nunga sarupa suarata suara muna dohot suara nami perhalado nok perjolo di pasu-pasu di huruyon sarupa do hita di persermonata sarupa do hita di haparhaledoni uriatta sa itu hatta di Batama nama masu-masu hamuna di ramoti jala di pasu-pasu mahamuna sudah hamu situa nami losoni ma di hamu sudah ruas nami mau lihat ma amang inang di haroromuna saitong ma di ramoti tu hatta hamu sudah ruas ni HKB pe Cipayung Cilangkapon losoni doron nami tu tamu ini situa nami naro di bagasatikion adong hula-hulana adong dongat tubuna adong perburuan ni dongan nami situa na di pasu-pasuhon selamat datang madison jala las marohamuna tong majakon amanami inanamion nagabe perhalado situa di HKBP Cipayung Cilangkap horas madihita mau lihat ya Tapi kiba ede puji-pujian lagu persembahan dari perhalado dan keluarga tujuh lomah hidang kamanginang dalam ditang yang ta paborhaton situan tanah majalah tahonan sadarion suami istri molosodong be suamina dong marot julu tujuh lomba hita kamanginang nama rasa keluarga ni situa suami madang istri tujuh lomba hita bodoh marlapis akamang marlapis ya Sama to imano sa tari daw ka. Asimarohani tuhatai diho sairadotima Panjoan itu alomu luhu suile hole gona sahatu ho ikonido si parata rata omu hai di jo
Hajong Joko Nidiga Nuptiki Sai Pasaba Maro Omana Jati Saradotina Songona Posolide Bata Marede Mahita nomor 720 ayat 1 doho ayat 2 ditiki Marede Hita mulak Mahita tu inganat tabi. Laos Jongjong Mahita kamang inang Patawa diriku Tatangiak kemapiliat tadi julu ni debata martangi yang makita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroron ni saluhut sileo-leo nadinggan dohok nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahatami masian na nilihom hami pilihan nami tuho. Say jalo may gambi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaum di tengah-tengah di huriam dohok di Portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti tondim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam kirkir hami mandok mauliante tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyah manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhame sa dariokang ulua siapari. Se sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunsunan. Palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasahor hon madamena tutodim. Kenang-kenangan terakhir rak marputus mazuhita mang parhalado dohot situana baru tijoloma hita kamak